Si. Tes low. Tes low. Tes low. Si. Horas ma dihita saluhutna amanginang. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Andorang sota mulai parminggota martangiang nahohom mahita diganata ganup martangiang mahita. Marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni tondi purbadia na tumopalangit dot tanoon. Amin. Biar midajahuba do parmulaan ni hapistaran, maruli hamaloon ni roha na sumurung do, sudeak ka na mga lahosa, hoddo barita na iro di saliling ni leleng na. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan jala pardenggan basa, ro di saliling nileleng na doa sini roham. Mauliate marohanami tuho, ala diramoti ho hami sian na sailaon sahat ro di sadarion. Hupuji hami maho, ala naung sahat tuhami barita nauli nasian anakmu. Tuhan Yesus Kristus, na pangulu hami. Mauliate hudok hami tuho,
ala di bagasan dami dohot hasonangan di lehon ho hatam nabadiai. Sai asi maroham, urupi mahami mangulahon na didokmu. Asa hotro hanami jala terparangehon hami parangin nabadia. Sai ajari jala pai baru marohanami. Asalam ias hami rodi hasusudani bohal nami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Tatangihon ma patik ni debata imana tar surat di patik paduahon doho telapatana. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang doho na di banua tongaon. Rodi di bagasan aek na di toru ni tano yang go tunggabe si sobaon manang sioluan. Dia do lapatan ni ondo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asadang jadi ibana marsoba tu sobaon manang tu gana-ganaan. Mangido hangoluan siani, jala dang jadi uluan begu manang ulpuhan ni hadatuon. Jala dang jadi pos roha di ugasan ni homitan. Ido sahatna atong mangido gugu mahita tu adopan ni debata. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami. Mangulahon naho partu patik mi. Amin. Mari demahita. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargo guna sohatu dosan. Para si rohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa nadangol do. Ro tujolo ni habang sahabadiao mi manopot jala menganggukon dosa nami.
Masai jojot warsai hami homar hite pikiran dohot hata, dohot pambahenan nami narwai. Nang huha holongi hami hosian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todinami, dohot nasa gugunami, nang dongan nami, nang doson diri nami hubain hami, dibaheni tamado rimasmu jalo humammu hami tuhamatian saliling ni liling nai. Alai namar mapurus mahami nuaing tu asini roham nagodangi, mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna. Sai urupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Si pangulu hami dohot ala ni guarmu nabadiai, ale Tuhan, sai asi maroham dihami halak nadangolon. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot Tuha sesani dosata. Songono dohata ni Jehovah, unang homa biar ay audo siluliho, nunga pola hujogo armi au napunaho, hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Marede mahita. Tajahama hatani dibata turpu di hari mingguon, natar surat di Markus 10 ayat 46 152, tajahama marsikat soring. Dungi dibongoti nasi dama huta Jeriko, jadi ruar maiba nasian Jeriko, rapo sisiana dot halak na torop,
Adong mana hudul disi dipinggol ni dalani sahalak si panehenehe nama pitung si Bartemeus anak ni si Timeus. Lando mamisang ibana asasip nian alai lam digogo do majou ale anak ni si Daud asima roham diau. Jadi hatop ma ibana hehe lau mandapot ton Yesus lau stading do anggo ulosna. Dungi didok Yesus matu ibana laho maho di pangulu ha porseon mi doho jalama mitor marni dama matana laos dihuton ma Yesus di hidalanan nai ido sahatna martua do akan tumangion hatani di bata jalana piopsa amin. Mari dimaita. Tidakko maha porseotai songon nahina tidakko ni dongata saha porseaon di sandok portibion rak mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogona suatu dosan nato mo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubu ni si Maria nagebegabian si Antoni Parbadia andorang soha ubuan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumun silatus na metar pajal do ibana di hau pinor silang na tua tubanu atoru ding tanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo laundul tu siamon debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disi babana pa mamula sogut tanoon manguumi ala na mangulu do na mate porsea dito ton di porbadia jala dong sada uria na badia uria hato paniala Kristen akan badia do dia sandosa do dia tai na mandok mulak mangulu so daing namati do dia suluan na sorasuda amin. Tabigi mati tingta minggu sadarion. Tikting di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo
Minggu 27 Oktober 2024. Naparjolo. Goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion minggu pa 22 hondung Trinitatis. Topik minggu guru dok ni debatado saluhutna. Napa duahon. Tik-ting parbagason. Tik-tik parjolo. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma Norman Ipola Hasonangan Sitinjak ST. Anak niamata mangusi sitijak tubuni inata lenti borumani huruf. Ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo Sian Sektor Uki. Dohot Orwana Marta Nidia Boru Sitanggang AMD SN. Boru niamata ye jet sitanggang nahinan, tubuh ni inata ye boru hutauruk, ruas ni HKBP Resort Putajaya Distrik 20 Sada Banten. Pamasu-masuon Sabtu 9 November 2024 di Gereja HKBP Sutoyo Resort Sutoyo masuk jam 8 WIB. Napatuluhon. Danak Nasoran, Jumat 10 September 2024, di basa-basa Tuhat Tado, sadadak danak bawa di keluarga Adi Putra, Sijabat Inangi, Roselina Nainggolan, Sian Sektor Perdatam, Hipasdo dak danaki suwak songoni nang nato rasna. Napau paton. Patadahon calon situa. Sadarion Minggu 27 Oktober 2024 di ibadah jam 10 sadawib patadahonon ni huriat tado tu ruas akka calon situa ni di HKBP Sutoyo. Naparjolo duku jauh hami gorna jongjong mahamudi tempat damang calon situa. Bronson Nainggolan Boru Purba dari sektor Jati Bening. Nomor 2, Rudi W. Panjaitan Boru Siahan dari sektor Perumpung Timur. Napatuluhon Leosan Nasardo Domingos Manurung Boru Naibauho dari sektor Kampung Baru. Napaopaton Suhara Sidabutar Boru Sinaga dari sektor Halim. Naparihut Jontor Pakpahan Boru Silain dari sektor Kampung Baru. Namangihut de Maksiahan Boru Silalahi Sia dari sektor Kampung Baru. Parlinggoman Alrido Tambunan Boru Siahan dari sektor Cipinang Asam. Napalimahon Pertanyaan sektor dohot pertanyaan reformasi Kamis 31 Oktober 2024 di Patupa Huriat Tado, pertanyaan sektor gabung dohot pertanyaan reformasi maringanan di gedung utama gereja masuk jam 10 sia 30 WIB disosoi paduan suara HKBP Sutoyo mengisi kor di pertanyaan ini boima dihubungi pendeta Abarita. Napaonopon jadwal ibadah minggu pesta gotilon dohot parhehion ama HKBP Sutoyo. Minggu 3 Oktober 2024 dalam rangka pesta gotilon dan parhehion ama HKBP Sutoyo, ibadah minggu holat 2 halido masuk ibadah naparjolo ibadah parjolo jam 8.30 WIB puncak pesta gotilon dan parheheonama. Napaduahon ibadah paduahon jam 18 WIB masuk songon nasomal. Ibadah sekolah minggu dohot praremaja HKBP Sutoyo libur. Napapituhon sumbangan diterima sumbangan dari NN sektor Perumpung Timur. Bunga altar minggu 27 Oktober 2024. Lau pasik kopo tiktingon boy mata jaha di tikting cetak dohot
barcode naung disediahon huria. Songoni masa hak nitik ting di mingguta sadario. Huda kami Mahamud Julu nanaing calon situa di tengah-tengah ni huriata perjulu ma keluarga Leosan Nasardo Domingos baru manurung baru nebaho maaf. Selanjutnya keluarga Suhara Sidabutar Boru Sinaga diuduti keluarga John Terpakpahan Boru Silain. Udut Muse keluarga Demaksiahan Boru Silalahi, dohot keluarga Parlingguman Alrido Tabunan Boru Siahan. Asa patadahu diri mahamu sada-sada keluarga tu tonga-tongani huriata. Shalom, horas untuk kita semua. Perkenalkan, nama saya Leosan Nasardo Domingus Marnurung, istri Boru Naibaho, Desi Devianta Boru Naibaho. Anak kami ada satu, Ramosta Boru Manurung. Kami adalah calon sintua dari sektor Kampung Baru. Horas Samang Inang, perkenalkan, mohon izin kiranya kami boleh didukung, boleh diajar-ajari agar kami dapat melayani lebih baik, agar kami boleh tulus melayani di Gereja HKBP Sutoyo. Sekian Horas. Shalom. Hupata Daun Haima diri nami Aumar Goar Suhara Golan Sidabutar. Pardijabu Borni Rajai Siti Norma Boru Sinaga. Opat ma dilehon Tuhan dihami dadanak, 2 boru 2 anak. Hami sian sektor Halim. Moliate. Shalom, horas mahadihita saluna. Dihamu amanami padita nami padita resort pakai bistoyo. Suang songoni dihamu amanami inanami perhalado HKBP Sutoyo. Tang songoni dihamu amanginang ruas ini HKBP Sutoyo. Perjuluma peteluk kami sian sektor Kampung Baru calon situa. Ima keluarga John Terpakpahan Boru Dirajai Ratna Boru Silain. Ima dihami dadanak tolu sara boru 2 bawa. Suang soni dihamu amananginang pangiron nami saya tuhatama nawang ramoti hami dina learning situa anon saya gomos dohonon nami tuhamu amanginang suang soni amanami parhadadu ajar-ajari hamu hami di learning calon situa di HKBP Sutoyo. Semua ini mah perkenalan nami ibu kasih sadiron. Horas madhita saluhna. Horas madhita saluhna amanginang. Perjulu sahali mau dati tuhata boy hita pajupang dia pala sadarion di bagas di huriata. Muliata yang pendita resort do seluruh pendita HKBP Sutoyo. Sosongoni diamang situa nami, inang situa nami, muliate ma kami do perjulu. Na pendudna muliate tuhamu amang inang ruas HKBP Sutoyo, sosongoni sian sektor Kampung Baru. Kami petadaho diri ma calon situa, marguar mau Demaksiahan, Boru Dirajai Herlina Boru Silalahi. Kami di bahasa Tuhan, tolu danak, 2 mabawa sada boru. Hamisian sektor Kampung Baru. Jadi imajo persadaan nami puji Tuhan ma iliat Tuhan hami waktu kepercayaan sian ruas boy hami salah satu calon cintua sian sektor Kampung Baru siang gia ma hatan itu hata lam maksaringar di tonga-tongani huriata. So ini masyarakat kami naik moliate. Shalom semuanya. Sebelumnya kami menggunakan bahasa Indonesia, agak kurang lancar bahasa Batak. Sebelumnya salam kenal untuk semua.
Perkenalkan diri, saya Parlinggo Malarido, istri saya Maria Nabasa Siaan. Saya anak dari Putra Amir Tambunan dan Sintua Frida Borusianturi. Kami calon Sintua sektor Cipinang Asam. Mohon kepada Amang Inang untuk mohon bimbingannya dan mohon untuk doanya agar kami bisa diterima untuk sebagai Sintua sektor Cipinang Asam. Demikian, terima kasih. Di hita saluhu narosni huria nungatakas naking di patadahon akka dongata diri nasida di tonga-tongani huriaon nagabe songon calon situa jala dohotan nasida ma akka parsiajaran di bagasan na sadia lilingon dungi pasahato ma tohon akka situa ni tu nasida alani tatangyakom ma nasida asa margugu, marbisuk, marhatauan, nagabi, ula-ula ni tuhata. Alani dohotoma, ni pasahat, resmi mahamu gabi calon situa di HKBP Sutoyo Resort Sutoyoon. Manghutusi hobar tu titingi, anggo P2 keluarga naik, ima keluarga Bronson Nenggulan, Boru Purba, sian sektor Jati Bening, songoni dohot keluarga Rudi we Panjaitan Borusiahan sian sektor Perumpung Timur dang boy na sida hadir saunari ala adong kedukaan namasa di bona Pasugit jala mula do na dua keluarga on waing di bona ni Pasugit asa tuak kaminggu na mangihu mak na sida patadahod diri di tonga-tonga ni Huriata muliati madi tu hatta horas madi hita salihu na butima mula mahamu tu inganam munak. Paduan suara dari perempuan.
Marene mahita hut mata papung pelian na parjolo sadaa doho paduahon. Dameni di batana sumurung sian saluhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin.
Hatani de bata na mamakulingi hita di minggutta sadarion ima sian bukuni si Job atau Ayub bidu 42 mamuka sian ayat sada sahak tu ayat onom didok songonon dunginin na si Job ma mangalusi jahuba nuaik piasa huboto tunggurudok ngudoluhuna jaladang hasudatan sakap neroham nanggosada isidu ibana napahulum tuptupan so marpani bangon tongot tahe nunga huhatahut tutu naso huatusi halongangat doakai salpu sian rohaku jala naso huboto uatangi homma naik ngau makkatai adong do naik sukunok kutuho asaho paboto hotuau nunganiat dibigi pinggol hu lingona taringot tuho alayang gunwaing nungadoho mataku marnidaho dibaheni jora maau jala husol soli dagikku hudul di bagasan orbuk dohot sirabun ima nagabe sahana nagabe topik minggu di hita guru dok ni debatado saluhuna Tuhan sanggup melakukan segala sesuatu sudidu hitara uboto barita ni si Job taringot tu si Ayubon. Ada tokoh dalam Alkitab yang kita temukan yang memiliki sebuah cerita yang sangat luar biasa. Molotajaha sian awal di guarido si Job. Ada halakna daulat. Orang yang saleh. Yang beribadah. Naburju di pangalaho. Bahkan disebut juga dia adalah orang yang takut akan Tuhan. Nama biar mida debata. Dohot napadahud dirina sian hajahaton. Bui mata jahai sarana di awal ni biduan di bidusada. Ayat sada. Alani si Job nang pediguari na daulat na burju ma biar mida debata menjauhi kehidupannya dari segala bentuk kejahatan. Ternyata medabu di mana tu parukilon nama ceduk dok. Om marah ada hal yang sangat luar biasa. Nah tajupai di berita Jopon. Jalan naik petuduh honon nido nak tu hita. Halak na daulat halak na burju. Nadau siak kejahatan nakingan, namun justru ditongani parukilon inilah rahasia Tuhan yang memang terkadang tidak bisa diperhitungkan, diperkirakan oleh manusia. Om rahasia ni debata. Alani marhiti trupukon naik tabereng, naik tarinungkan agar kita jangan gampang jatuh pada kekecewaan. Nabi itu mungkin. Adong nata parukilhon, kemudian kita kecewa. Bah, asal ngono bahasa komasau tuau. Ini. Hape burju daunian marminggu. Martangyang doau. Hupasaha do tutuhani. Alai komasa don. Nahu parukilhonon. Jangan lupa mereka yang saleh, mereka yang baik dalam perilaku yang bermoral, bukan mengatakan tidak memiliki pergumulan. Selama kita hidup di dunia ini siapapun orangnya pasti diperhadapkan dengan pergumulan. Persoalannya ialah orang yang percaya pada Tuhan tentu berbeda menghadapi pergumulannya dibanding dengan yang tidak percaya. Ramolo na soporsea na somanada Tuhan dia akan frustasi.
Dia akan gabi medili. Murah-murah mana berprestasi di bagasang ngulunon. Masa do paru kilo bulu di Portibio dia kedua-dua tuh 2 tahun nasal puate. Bulu tuh busuk-kucuk songoni. Dia ke media sosial pemuncul deh. Ay bahasa pasobon ni Tuhanon masa kopiton ninna. Apa nih? Di sima asa tahi dia nang di perdelan nguluon na burju, na jukat, ba mungkin do mate ati. Alanido unang kecewa hita na martuhanon ati. Unang kecewa hita na martuhanon. Atau naneng dohonon na di tengah terjadinya apakah pergumulan, apakah parukilon, apakah kegagalan atau sebaliknya. Ya sukacita, ya kebahagiaan, ya keberhasilan. Jangan pernah lupa di balik itu ada rencana Tuhan yang indah. Adong gosakap ni debata di balik ni paru kilot teh. Ada mau lutung berhasil pihita unang lupa. Ada rencana Tuhan juga di situ. Jangan takabur nak. Kata. Unang gabi lalap di euforia. Akhirnya kita lupa. Ada rencana Tuhan ternyata. Molo di luas Tuhatta kita marukil. Tuhan mau tunjukkan rencana indahnya. Molo di luas Tuhatta kita marlas niroha. Tuhan mau katakan ada rencananya dalam hidup kita. Marhiti siya ni manek tapahami turpuk jami taon na niadopan ni si Job. Molo biddu 42 ngaun biddu terakhir ya. Artinya ini sudah di akhir. Ayub sudah menjalani kehidupan itu. Di awalnya dia orang yang sukses, berhasil, punya harta yang banyak. Dia punya anak-anak juga. Nama bualas niroha. Namun pada satu masa semua itu hilang. Hilang hartanya, hilang anak-anaknya. Bahkan dakolani. Fisik dia yang sebelumnya sehat, iko gabi marsahi tibana. Berpenyakit kulit. Bahkan tidak sekedar penyakit yang menjijikkan. Alanido tulu alena si Bildat, si Elihu doh si Elifas. Hirana madau. Bahkan di sisi lain hirana menghakimi do tu penderitaan ni manai. Jaladak kolani inat taipe. Nanyala ni si Job. Ay nga masa tu kosongonon. Basi sobom mo do pide patami. Nga marukil ho. Nga magus udi. Basi lalap po setia ho. Manok bade bata ninna. Baik kita je orang dekatnya pun gak lagi kasih sokongan. Dan gak dilihat tuh si Job. Semangat Job. Semangat. Dangi di dok. Tinggal hamba di batami. Taktik kosbe ini. Ini yang bagaimana apa yang dialami oleh Ayub ya dalam perjalanan kehidupannya. Alemar hitisianima. Duksal pusudeyi. Kemudian Tuhan memberikan kembali bentuk kehidupannya. Mula di mana musim mamora. Mula di musim ibana. Adok pinoparna mula di memang musim marhahi pason. Dari sanalah dia belajar. Belajar dari yang Tuhan berikan kepada hidupnya segala kesuksesan. Dan belajar dari perjalanan kehidupannya yang dilanda oleh beragam kegagalan dan penderitaan. Marhisi ini ahama na diputihi si Job hobar tuturpuk 42 ayat sadaro dia nomor. Na perjulu adong di mana penadaun. Dia mengenal kedaulatan Tuhan yang mutlak di dalam hidupnya. Mengenal kedaulatan Tuhan. Manang manada huwaso dohut guguni di batado idong ngoduon songot topik ni minggut da saderon. Guru dok ni di batado saduhuna. Hidup ini adalah kuasa Tuhan, bukan kuasa kita. Hidup ini adalah anugerah Tuhan, bukan karena kehebatan kita. Sebagaimana Ayub telah mengalami perjalanan kehidupan ini.
Idu binarok panideng yun di bana. Molo nungah hujalo natonggi siat di bata. Jala molo hujalo noang napait ninna. Ay dang ngajari ni mana do. Aku ada menerima yang luar biasa, berkat yang melimpah. Kemudian ada masanya saya harus ikut marukilau. Ayub mengatakan itu lumrah. Wajar. Bukan Tuhan tidak adil, Tuhan adil di situ. Molorope arsak ale molorope nang akalas ni roha. Alani ditadde mana ma natung marhuaso do de bata jalan naswadok tudosan ni gugun ni de bata do pabainan de bata di bagasan kehidupan ni sendiri. Ido nani do ni mana ayat 2 ini. Nuaik pe asahuboto. Tungguru do mudoluhu na jaladak kasudatan sakak ni roham nanggo sada. Iko kuasom do HP Tuhan. Daw. Tanggugo nami, dak kehebatan nami, dak kajagon nami, dak kapistaran nami. Daw. Kuasamu ya Tuhan. Ima panidang yan di mana? Naparjulo. Napaduahon. Di patadahon di mana manang digobarhon mana di son. Bagaimana dia semakin mengenal manada bisuk ni debata. Manada bisuk ni debata. Manada hikmat yang datang dari Tuhan. Tarjima rupani penadaun dibisuk ni debata atau hikmat ya yang sering dipakai dalam bahasa Indonesia, yaitu kemampuan menilai situasi dengan benar atau secara positif. Kemapata manada perdalanan ninguluon do tikos do dinggan. Alana molo so tikos tapahami hidupon adisidu hita nakingan. Kita akan frustasi dan bahkan mungkin kita sampai pada kegagalan. Kita akan gagal karena kita tidak mengenal. Molo tajahat si Ayupon ya sangat luar biasa penderitaannya ini. Apa yang dia hadapinya itu. Aleboade mana menada di liot debata adu bisuk tu bana. Gue bisa dah halakna berhikmat do bana dalam memahami hidupi. Dia berhikmat jadinya. Ido nani do na ditrupukton naking molo tajahae tulu. Isedo ibana na pahulum tutupat somar panibangon. Tidak dipertimbangkan. Tongot tahe nungahu hatahu tutuna sawatusi. Halo ngangad dua kai salpu siar rohaku jala naso huboto ninna. Jadi bagaimana dia memahami apa yang terjadi di dalam hidupnya dipahami secara positif. Bahwa di dalamnya itu tangan Tuhan sangat luar biasa. Di somara nanidok na buado ngulunya kana porsea asa berhikmat. Berhikmat. Bohado halak na berhikmat. Ngayara hujami tahut tu hita te. Lapatan ni kata hikmat di marharoroad desian hata aslina hokmah. Ahado halak na hokmah memiliki hokmah. Yang pertama mampu memilah antara yang baik dan yang buruk. Itu hikmat. Alana bojo di kehidupan on kabur antara yang baik dengan yang buruk. Herana so jelas be. Herana so jelas. Alania boidu alani kebiasaan. Karena kebiasaan sudah terjadi walaupun kebiasaan yang salah, kebiasaan yang buruk. Boy ma elus tamadok babu abainon ngaso malih ninna. Rupani. Ai sarupa dia dengan sogok. Dengan sogok, sogok punya sogok. Ai bahasa pola ikut ikut suguku korwa. Ai ngaso mal biamang ninna. Sehingga kabur. Yang baikkah itu atau tidak? Digiring oleh kehidupan ordohita di sini. Kita harus berhikmat. Mampu memilah itu. Pada huni sian ngudutta. Dang nasu diajak nang ali-ali nape natului si Job. Asa gabi mangalo Tuhani. Diajak di mana? Tinggal homai
Dang napatut bena masa tuhon ninna daong. Ikut tabo tu do. Molo masa pina dingkat dinguluku silalian di batadui. Ada hitung masa pina hubarukil honon harorwan ni pisian di batado. Saya akan tetap bersyukur selalu. Itu di hati dakko ni bana. Bahadu hita memang muse molo didok berhikmat punya visi. Visi marpanatapat tujulu. Jauh kita ke depan melihat hidup ini. Dak prasatokinan. Tidak hanya melihat sekarang, melihat besok atau melihat 1 bulan ke depan. Alengulunya kanapor saya yang berhikmat itu adalah punya visi ke depan. Lalu tu dia do hita mau menjadi apa? Lalu tu dia do tadidik tajarak kayak anak kota mau menjadi apa? Lalu tu dia do bohado tu jolut molo tabadi mudimun huriatta haga bibi sutayon. Kita harus punya visi. Suatu kolak kita nuaik tapi kiri, kolak kita nuaing. Daun. Iko berengot tado. Anak kota no poso, sudut no poso, pahoputta, pahopuni anak kota. Iko sahat itu sih, ida otak. Itu hikmat. Kita tidak berpikir hanya setingkat kita sekarang. Tema asal masona nganuaing buyo merminggu. Bukan itu. Tapi bagaimana Sutoyo ke depan? Ini yang harus kita lihat. Ini harus kita lihat. Bohado asa gabi visi yang terbangun. Itu halak nani guaranna na merbisuk na berhikmat siat di bata. Alendi hamu kadongan sa porsian di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Tada kolani. Ama muse na gabi na dialami si Job dari perjalanan kehidupan di mana. Omma sangat luar biasa tong ayat 5. Ama diduk di ayat 5. Nungan ya dibigi pinggol hulingona taringok tuhok. Ala yang gunwaing nunga dohok mataku mernidaho. Bagaimana dia semakin mengenal Tuhan lebih dekat. Ngalam hutan lebih Tuhan. Mulu salilingon lingona kata Batak lingona ati. Buido diterjemahkan isu. Ninna tu ninna. Ati ida bui di betong. Ai ninna sono bah ni datang. Buido pe. Jadi lapatan akhirnya semacam gaung. Ada katanya, ada sebuah cerita. Manang molo di hatak Batak didok rupani secara sastra Batak didok. Baliga binaligahon berita binaritahon. Jadi yang nak jelas di mana berita. Kira-kira gitu. Ale mulai mana madok lingona isunya katanya saya sudah dengar. Ngasahat itu si pareokku. Ali yang gunuaing dangbe. Ngahutad dabeho. Dingulukku Tuhan. Tak sekedar isu be. Dang ninna tu ninna be. Panadokku diho. Ali panadokku diho. Hodo debata. Tuk takas dui. Di pardalanan ni nguluni mana. Waduh hitalam. Manada Tuhan ini semakin dekat mengenal Tuhan. Ya duduk tu kita. Sebuah pertanyaan sederhana. Buasa Kristik ko. Buasa Kristik kita. Bu dia lusata. Alau puku nga Kristen. Amuku nga Kristen. Gabi Kristen mau. Nauli. Ima kronologis na. Alen waing mololahu itatu ipolana. Memang holanalana Kristen do opungta, amokta, gabi Kristen kita. Dan arong binebaru tahilala na gabi Kristenon, di panadota, di Kristus, di bagasang ngulutta. Apa tidak ada pertumbuhannya lagi? Atau sekarang kita tidak berani mengatakan, aku sudah semakin mengenal Tuhan di dalam hidupku. Dakolan alani opukku be. Dakolan alani amukku be daung be. Tapi saya sendirilah yang mengalami bagaimana tangan Tuhan yang luar biasa, yang penuh kasih. Tuhan yang begitu baik. Tuhan yang memberkati kehidupanku. Tuhan yang memang betul-betul membimbing dan mengarahkan perjalanan hidupku di tengah dunia ini agar aku tidak tersesat. Mungkin doa kamanginang au honot tanah songoni
Amin. Baragu dohamu bah. Baragu dohamu. Amin. Baido baik kotor anggo hapor siano ni tigas-tigas do tuan nami. Suatu ngarok kita ropanila abu-abu. Yesus memang dokon. Dok olo ya olo dang ya dang. Lu bisieni sesibulis taroro nain na itu tong. Jadi ngarok abu-abu hapor siano. Ya atau ya? Tidak atau tidak? Itu. Jadi pasti-pasti do. Alani si Job nek taberingson dia mengenal, semakin kenal dia Tuhan. Amang luar biasa do. Ternyata inilah Tuhan yang layak untuk disembah dan dimuliakan. Dia alami itu. Nang pede dupi mana do si taono nama ceduk. Herana so si taono nijol maro nama satu si Job. Namun dibalik itu Tuhan melakukan rencana yang indah lagi, sangat luar biasa. Jalan perpudi, siat trupukon nek tabereng, bagaimana Ayub bersaksi dalam hidupnya, dia semakin mengenal dirinya. Isi doau, idonedok na di ayat perpudi ayat onomi. Di baini jo rama au, jala husol soli dagiku. Huddul di bagasan orbuk dohot sirabun. Melojol mana julu di padanda rubi neng manol soli dusana merasa menyesal, dia akan mengambil debu membuat di kepalanya. Jala digijang nyorbuki di mana martangiang marsobat itu Tuhan. Itu menunjukkan panol solion ya, menunjukkan panol solion. Ima mulu di padanda rubi rupani. Idonani gobar kon mana. Alani Ayub makin mengenal dirinya. Ai si doa tutu horoa. Ai sonahau habe. Herane gambar hone man. Ai herau orbukon doa habe. Acugali dia dusuna lugur bukon. Ha bang, salpu. Mago sudi. I doa habe. Walaupun ditrupukon bido 42 on ngasal pu bisudi ya kapenderitaan nai ngamu lagi mana musia menjadi orang yang sukses yang kaya raya berlipat ganda lagi kekayaannya. Jalan ngali dia debatamu setibana nak pinopar ngamarya nakob bebana bahkan didok disosi keren hafuk ya perempuan yang paling cantik di dunia yang tidak akan pernah ditemukan di mana-mana Nina ima di bagasan artinya berkat yang sangat luar biasa kembali berlipat ganda di pasahat do tu si Job. Ali marhiti sini dang madabu ibana tu gijang neroha. Tang hidup ibana. Bareng makan kaboy doau. Mau nang doakan? Semua itu saya hadapi. Saya akan pintar, saya akan kuat, saya akan hebat. Dang itu do ibana. Dang. Kusadari mah Tuhan, kuboto mah habe, ai sidu diriku. Kusol sole mak sudi. Gabi maridihun sirabun di mana orbuk. Martangi yang mana pasahat dirina tujuluni Tuhani. Manggobar konang Martin Luther pei di dokkorobani. Siapakah kita di hadapan Tuhan? Kita hanyalah orang-orang berdosa yang beroleh pengampunan melalui anugerah isi duhita halak pardosa duhita saluhuna di juluni Tuhan alai marhitia sinerohana itu busita di palua hita kebe parjabar mahita di haluau na pinaradini Kristus duhita alani taringo tahu tu sada padohan ni seorang seniman Tasoma menutup jami tahun. Jangan pernah berkubang di lumpur kegagalan dan penderitaanmu. Namun jangan pernah duduk bertengger di menara emas yang kau bangun dalam hidupmu. Unang lewaso tading di segala penderitaan persoalan berkubang di lumpurnya. Ale unang paluas dirim gabi madebu ho tu gijang ni roha. Ade hati dakoma
saluhu nei songonani dok ni topik mingguta guru dokni debatado saluhuna. Amin. Martang yang mahita. Mulai hati ma Tuhan, mulai hati ma dihatam, nama makulingi hami marhiti minggu sadarion songon naposom sijup najulu. Tungmat saya belga duk do na pinarukil honna di nguluna. Alai Tuhan di patu duo kodo marhiti siani asalam menaddahami lam hutaddahami ma huwasom lam hutaddahami ma habisukun nasyakko lam hutaddahami ma ho Tuhan sasada hodo na patut pujion nami di ngudu nami dohot haporsion nami jala asalam huboto hami Tuhan tungasini rohamdo ngulu nami ido na pinakulingan ni hatam tuhami ali Tuhan marhiti minggu sadari onali patugu pahot may Tuhan mabuhali ngulu nami may ganuk marsada-sada ihutu siya li Tuhan yakka ragam ni pakobesion na hupatu pahami di huriami say patilucam mahawa li Tuhan habar tulomoni roham pergugui perbisuhi hami yakka para di rumah kubasi saluhuti asa tulinggan na tulina ng perdalanan ni huriami. So ngoni dua li Tuhan upasahat tami do nang tujulum akka sakap ni ruas ni huriam do takalas ni roha nangakka na huparukil ho kami na masapi Tuhan. Di namar sakap marhaso hotad do yanakon ni huriam norman impol hasonangan si tijak do hotoroana Marta Nidia buru si tanggang. Nang dipatupa pasu-pasu parbogason di hari Sabtu sia November na nangro di huriam hagabipi sutoyon. Saya patulucom maho Tuhan di ulau ni asa anggiat bui mardala dohot dingkat jaka pangaradion na pinatupa ni kedua belah pihak hasuhudon suak songonia di Tuhan nang nasida na dua pe di ihot asi dohot holong ni roham. Mandok muliati dohami Tuhan di bahasa-bahasa hoko sada dan anak bawa di dongan nami ima keluarga di putra si jabat dohot Roselina borunenggolan. Basa-basam di Tuhan alani loas madat dan nakiburi bermagurang di julu nasida jala perbisuhi nasida natorasna. Menugu-nugu dohot mengajar-ajari dak dan naki sah rodi nama gudang muse. Ihu mamuse Tuhan sederio di patadahon huriamdo akadongan nami naradi memilihon nguluna gabi ula-ulam di tengah-tengah ni huriai ima gabi calon situa ima keluarga Leosan Nasardo Domingus manurung boru Naibaho keluarga Suhara Sidabutar boru Sinaga keluarga John Terpakpahan boru Silain keluarga Demak Siahan boru Silalahi keluarga Perlingguman Alrido Tambunan boru Siahan. Na porsedo hami ali Tuhan, hodo mamilit na sida marhiti sianaka sektor na sida ganup di patujulu, gabi ula-ulam di huriyay. Alani Tuhan pakke mana sida hobar tulomone roham, pargugui parbisuhi, jala ajar-ajari na sida Tuhan asa, tungtar patupan na sida jala marhatawun na sida marhaladui diadopamu. Syok songonido ali Tuhan keluarga Bronson nenggolan boru purba dohot keluarga Rudi Panjaitan boru siahan nang terpatu pandasi dapat dahut diri tikion ala masa ali Tuhan parukilon di tengah-tengah ni keluarga nesida pergugui jala pangapul maho di sudi keluarga ali Tuhan na di bagasan habut ni rohai syok songoni ali Tuhan upasata mi nangakka ruas ni huriam na ditonga ni parsahiton na suapala hugwa sada-sada na dirawat di rumah sakit songoni nang na ditonga ni bagas pe Tuhan ape hot tangammu Tuhan margugui hon nasida asanggiat ali Tuhan tumalumna parsahiton na masa di pamatang nasida pasu-pasu kaubat tindakannya ke dokter songoni do hotak kapakubesion na pinatupan ni keluarga pe asa totong marhiti siya ni Tuhan taruli hamalumon na sida nang tuak ka ari na nengro imapos ni rohanami Tuhan alani hupasahat kami matujulum tang yang pangiduan nami holam mangasahon kuarni anakmu Tuhan Yesus Kristus si hokopami
Amin. Marede mahita siya bukid de nomor 755 laos ta pasaha ma peliata na paduahon dohot tu pembangunan. Tuhan, oh
Tangnya komapiliata ali di bata amanami na di banua gijang kodo harorwan ni saluhut si lehol lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mau diutus upasahat tami masian na nilehomi tu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hucus di jelum paso-paso may jalaramoti asahu rahasia kami pilihanon pati bulhok karajau mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay maruhanami marhiti hiti tordim asalam hutad hami gurang ni sileo-leo mi tu hami. Asalam grir hami mardok muliate tuho marhidi-hidi Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di banugijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say sao malomo ni roham di banutongosong na di banugijang, leon matuhami sedero kanguluan siya pari. Say sama dosa nami, songopanesa nami di dosa ni dong namar dosa tuhami, unak kami tu gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana bidaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaurkon madamena tutodi. Amin. Atas gowarni sudi parhalado. Suak songoni namak kobasi par mingguon di arianon. Kupasata mema tuhita saluhu naruas ni huriata narap hita di bagas garejon nuaing marminggu. Songoni dohot akadongan nama dohoti par mingguonon marhite live streaming. Kupasata mi tuhita selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Shalom.
Cik Wal